bertemu kembali di channel Gunakan Komputer Laptop. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade prosesor laptop Toshiba Satellite C640 ya, dimana bawaan pabriknya itu masih pakai Intel Pentium seri P6200 ya. Kita coba cek prosesornya. Oh, Pentium P6300 ya. Saya mau upgrade ke i3. Oke, langsung saja ya. Alat yang diperlukan obeng plus kecil dan prosesor yang mau buat upgrade itu i3 Gen 1 atau i5 Gen 1 atau i7 Gen 1 bisa ya. Lepas dulu baterainya. Untuk laptop ini bautnya sangat banyak ya teman-teman, harus teliti, jangan sampai ada yang ketinggalan bautnya. Di bawah DVD ada 2, terus di depan ini ada 4. Buka list frame keyboard ya. Nah, sudah baut 2. Bautnya pendek untuk buat keyboard ya, jangan sampai ketukar. Ini untuk melepas pengunci keyboardnya atau fleksibel keyboardnya harus dorong maju ya. Nah, untuk melepas kabel mousepadnya tinggal tarik ke atas. Nah, alat bantu kalau punya pinset, pakai pinset lebih mudah. Kabel flex speaker lepas. Nah, ini ada baut
lepas dulu bautnya. Ada 5 bautnya, yang di bawah keyboard ada 5 baut ya. Nah, untuk upgrade RAM, untuk upgrade prosesor ini, laptop ini sedikit ribet ya, karena harus melepas semua casingnya ya, membongkar keseluruhan. Oke, setelah terlepas semua, kita tinggal angkat dari sebelah sini ya, pelan-pelan. Nah, sudah lepas. Nah, kalian tinggal lepas baut mainboardnya satu ini. Sama baut kipas ini satu ujung dikendorin aja. Nah, sampai kendor. Terus ini lepas fleksibel LCD dan kabel antena WiFi serta kabel power. Nah, setelah itu angkat mainboardnya untuk mengganti prosesornya. Nah, sini udah terlihat terus kipasnya. Kita lepas baut 4. Oke. Nah, setelah kelihatan prosesornya, kalian buka dengan obeng plus obeng min ya, atau pipih untuk memutar pengunci prosesor ke arah jarum jam. Nah, kanan ataupun kiri. Nah, oke, kita ganti dengan prosesor i3 atau terserah kalian i5, i3, i7 bisa, yang penting gen 1 ya. Nah, setelah dipasang prosesornya, kalian harap kunci lagi ke arah kiri ya, ke arah baliknya. Jangan sampai lupa nggak dikunci, nanti nggak connect ya, ataupun nggak nampil nanti. Nah, untuk itu kalian harus ganti pasta yang baru. Bersihkan dulu pasta yang lama. Dan kipasnya disikat ya, pakai sikat gigi yang bekas, bersihin. Setelah itu kita kasih pastanya terserah kalian ya. Ini saya pakai Grace, thermal Grace ya, mereknya bebas, yang merah apa yang hijau sama aja, fungsinya untuk penghantar pendingin ya. Nah, taruh saja di IC kacanya, ada 2, taruh kanan, dua-duanya taruhin semua ya, secukupnya aja naruhnya, nggak terlalu banyak. Setelah itu pasang lagi kipasnya.
kabelnya sampai benar-benar mentok ya. Oke, setelah itu pasang lagi kabel kipasnya ya. Kita coba masukkan dulu ujung kanan. Kita coba dulu ya. Kita jumper aja nyobanya. Nah, udah hidup ya. Oke, sekarang udah menjadi I3. Kiranya udah cukup ya, sampai sini aja ya untuk video upgrade prosesor laptop Toshiba Satelit C640. Terima kasih, semoga bermanfaat dan jangan lupa subscribe, share, like, serta komentarnya.